Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oklava merdane kullanmadan kolay çörek tarifi hazırladım. Yapımı oldukça kolay, lezzeti de bir o kadar güzel olan bu çörek tarifimizin hemen lafı hiç uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kasesine ilk önce 1 su bardağı ılık su ekliyorum. 2 su bardağı ılık sütümü de ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü her zaman gibi 200 milimlik klasik su bardaklarından. 2 tatlı kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. 1 paket de kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya olarak da kullanabilirsiniz. Yarım paket yaş maya kullanmanız yeterli olacaktır. Mayamın aktif olması için biraz karıştırdıktan sonra tuzunu da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Sizler kendi damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda 6,5 su bardağı kadar un eklemesi yaptım. Sizler tabii ki her zaman belirttiğim gibi un marka kalitesine göre değişebileceği için hamurunuz kıvam alana kadar un eklemesi yaparak hamurumuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Çok sert hamur olmayacak şekilde unumuzu yavaş yavaş ekleyerek kıvam almasını sağlıyoruz. Hamurum toparlanana kadar güzelce yoğurdum. Ele yapışmayan, gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Poğaça hamuru kadar çok yumuşak olmamasına dikkat edelim. Tezgahımda da biraz güzelce toparlanana kadar bu şekilde yoğuracağım. Açarken bizi zorlamaması için hamurumuzu mutlaka tezgah üzerinde de güzelce toparlayalım. Tezgahımda güzelce toparlanmasını sağlamış olduğum hamurumun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kıvamda olması yeterli. Tekrardan yoğurma kabıma alıyorum. Üzerinde bu şekilde kapak kapatarak yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye alıyorum. Hamurumu 30 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi 30 dakikada çok güzel mayalandı. Poğaça hamuru kadar çok fazla mayalandırmaya gerek yok. Sonrasında yağlayıp da dinlendireceğim için arkadaşlar 30 dakika mayalandırmak yeterli. İlk havasını yoğurma kasesine çıkarttıktan sonra biraz hamurumu toparladım ve sonra kesme aparatıyla 10 parçaya ayıracağım. İlk başta birazcık büyük parçalara ayırdım ama sonrasında keserek eşitleyerek ufak bezeler elde ettim. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapmamız yeterli. 10 tane bezemi güzelce yuvarladıktan sonra servis tabağına alıyorum. Bu şekilde 5 dakika kadar buzdolap poşeti üzerine kapatarak dinlenmesini sağlayacağım bezelerimin. Ben de bu arada kasemin içine 1 su bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Sizler dilerseniz sıvı yağ veya tereyağı karışımını da yapabilirsiniz. Servis tabağında alt kısmını yağladıktan sonra bezelerimin bir tanesini alıp üzerine bu şekilde ellerimle bastırarak büyütüyorum. Bezelerimi açarken elimle bolca yağlamaya özen gösteriyorum. Hamurlarımız bol yağlı olursa birbirine yapışmamış olacak. Kenarda tekrardan yağlamış olduğum servis tabağının üzerine alıyorum. İlk açmış olduğum bezemi tekrar yine servis tabağımı yağlıyorum ve üzerinde bu şekilde elimle yağlayarak açıyorum. Bezelerimizi açınca aralarında mutlaka yağlayarak servis tabağına yerleştirelim. Bu sayede birbirlerine yapışmamış olacak. 10 tane bezemi güzelce açtım. Beşerli şekilde servis tabaklarına aldım. Üzerlerini tekrar buzdolap poşeti kapatarak bu şekilde en az 20-25 dakika dinlenmeye alacağım. 25 dakika dinlendirmiş olduğum hamurlarımın bir tane servis tabağını kenara alıyorum ve öbür hamurlarımı da hemen açmak için tezgahımı çok az sıvı yağla yağlıyorum bu şekilde. Sonrasında bir tane hamurumu tezgahıma alıyorum ve üzerinde yağlayarak açma işlemini gerçekleştiriyorum. Hamurumu güzel dinlendirdiğim için gördüğünüz gibi kolayca ufak dokunuşlarla hemen hamurumu büyütüyorum. Mayalı hamur olduğu için de arkadaşlar çok fazla incecik yapmasanız da yeterince yumuşacık ve çok güzel çörekler elde edeceksiniz. Normal mayasız hamurla yaptığınız kol börekleri gibi çok ince açmanıza gerek yok. Çörek tarifimin içi için lor peynirle kahvaltılık peyniri karıştırdım. Yarım demet kadar da
ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Sizler dilerseniz tabii ki istediğiniz iç harçla yapabilirsiniz. Peyniri ekledikten sonra da güzelce katlayarak böreğimin şeklini veriyorum. Kavurmuş olduğum böreğimi de birazcık uzatarak incelttikten sonra kendi etrafında sararak gül böreği şeklini verip tepsime yerleştirdim. İkinci kez yine aynı hamurumu aynı işlemi uygulayarak yapıyorum. Açarken tezgahımızı yağlamayı ve hamurumuzun da üstünü açarken yağlamayı unutmayalım. Kenarlarında yırtılmalar olabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Zaten katlarken o yırtıklar da kolayca kayboluyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, tekrar açmış olduğum hamurumun üzerine peynirli karışımı ekliyorum. Rulo yapmış olduğum hamurumu da bu şekilde elimle uzatarak daha ince olmasını sağlıyorum ve kendi etrafında sararak aynı işlemi uygulayarak bütün çöreklerimi hazırladım arkadaşlar. Ben bir tanesini de patatesli yaptım. Onu da ayrı bir tabakta fırında ayrı şekilde pişireceğim. Çöreklerimin üzerine sürmek için 2 adet yumurta sarımı kasenin içine alıyorum ve çöreklerimin üzerine fırça yardımıyla gezdireceğim. Bu arada arkadaşlar benim yumurtam çok ufak olduğu için 2 adet kullandım. Sizler dilerseniz yumurtanız büyükse bir tane yumurta sarısı da yeterli olacaktır. Çöreklerimin üzerine bolca yumurta sarısı sürüyorum ki daha güzel kızarması için. Yumurta sarısı sürmüş olduğunuz çöreklerinizin üzerine susam, çörek otu da gezdirerek pişirebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olur. Ben sade olarak pişirmeyi tercih ediyorum. Önceden 5 dakika ısıtmış olduğum alt üst fanlı ayar 180 derece çöreklerimi pişirmek üzere fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Böreklerim güzelce kızarıp pişene kadar kontrollü bir şekilde fırında pişirmeye devam edeceğim. Çöreklerim kızarana kadar fırında güzelce pişirdim. Hatta birazcık fazla unutmuşum çöreklerimi. Çok az fazla kızarmış ama olsun, tadı gerçekten çok güzeldi. Hemen de görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşacık tel tel ayrılan çörekler oldu. İlk sıcaklığıyla da sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir tarif. Sizler de mutlaka deneyin. Deneyince de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu güzel çörek tarifini şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.